Homosti ason son. Kopili homosti lo ilitum pini non karjap phrong ke. Ladak ason son ke lake kesung nai ahomosti pule itum pu ta chok. Pini arni nanglitum ladak Kopili homosti along abangke cancer akeso nanglut-etlo. Cancer akeso nanglut-etlo. Ha plane ajo pen non inglong nangklimbomlo. Kali ma kalang? Inglong nangklimbomlo. Athema neli amo pen theklong ke. Menan ke non nok nangkatiki amen pen vangbomlo ke di. Di. Ilitum aphan nangpatiki longle. Itum aphan nangpatiki ajakong pachelongle. Sita hala keche kebe aphan ke dak nangtoibom, nangtoibom, nangtoibomlo. Lasi labangso cancer ke West Karbi Anglong ke ladak si ilitum, alanglitum. Dak pen jongsi ilitum khang un-e pulo tangte, ha Chinthong ta lepo, ha Bithung ta lepo, ha Socheng ta lepo, ha Rongkhang ta, hadak ta labangso cancer lutdam longpo. La kapalut longledetji aphan abangke nanglitum tame arjap thip nangpo, APHLC ke lake kaita dak nangarjapdun thippo la. Chokji kadi. Pini arni ilitum chiki, ne anta chikilo. Tuliram Ronghang ta Karbi lo pusi ilitum pulo. Lapen labang Tuliram Ronghang tame ilitum aphan akesung nangpajokpo pusi ilitum mathalo. Di, mathalo, lapen lasi nelitum tame APHLC amang thekthe ako pen tame memorandum pidamlo je Karbi Anglong ilitum keche kebe atum dak kedo nangbattanglo. Laso nangkapabat kapangtonji aphan abangke Sixth Schedule aron ateng pen, angdengpi hini angdengso throksi ateng pen itum voter list kasemar ajakong do, hala semar noi pu ilitum Tuliram Ronghang aphan pu-etlo. Tuliram aphan toi-etlo. Alangli si klem nangpo, alangli si CEM lo. Sitame ilitum ketoi alam nangarju dorde. Nangarju ma, nangarjuje di? Nangarjuje. Ilitum alam nangarjuje ongsi Guwahati High Court asai hem along lamhoi pidamlo. Case pidamlo je keche kebe atum aphan voter list kangthan ajakong halabang cheharjak noi pu hadak itum pudamlo. A case nanghaidetlo Guwahati High Court pen chiklo jon throk angbong. Keche kebe atum aphan lapen Kar Inglong aso atum aphan det voter list semar noi, chiklo jon throk angbong pu itum aphan order long-etlo. Komatlo order kevanpi? Ilitum asar J I Kathar, mate ilitum APHLC party pensi order vanpidetlo. Jongsi ilitum council ingnilun pusonte, halabangso order ingpurvak pen ilitum methang masi chiklo jon throk angbong itum klemdet un-etlo. Ilitum council ingninedet lang apotsi, BJP atum ingnibom apotsi, halatum aphansi order leroklo, sita halabangso order ke ingpur haihedet. Chiklo jon throk angbong keklem ning asai, non ningkan krehini tanglo, pini arni anta alangtum klem haihedetlo. Lake alangli keklem haihe kalilang mati. Keklem haihelo kadi. Keklem haihelo kadi. Inglong aso mate Kopili arat atum aphan keraiji ajakong alangli kachak harjak haihelo ke. La isonlo. Lapen alangli pulo, Mohejong ta pulo je Karbi arat atum aphan, Karbi arat atum aphan longle patta pi-etji pulo. Di, konat pen lo kelang, lake Sixth Schedule ajakong alongsi dolo. Tangte jongsi ilitum Inglong aso atum aphan jongsi patta nangpi-etlo pulo tangte, dak ilitum Totphrong arat atum inut bak Tuliram Ronghang kipi apatta longdun abang dolo ma? Ave kadi? To paklang tha do ma ave ma? Apu paklang tha. Iri chirung tha mane do ma? Ave bo? Longdeng si kadi? Longdunde, longdunde. Sita ha PGR, VGR along ke bang ke patta ave ta ingni-etlo, lapen kaprek kaprek keche kebe aphan ke bang patta ta pibomlo. Di, lasi Inglong aso atum aphan kerai asai ke alangli ke klem haihe, lake failure lo. Lasi mena atum puthu titi, alangli henlo kemenei CEM lo pusi alangli ke, alangliphan kejong titi ajahak atum. Sita neli ketheklong ke Karbi Anglong ahi